Reynaldo Rey Fiesta Sentenciador Award Search for $1 Million Amazing Story 2025. Dito'y Lagip Di Napalabas. Iso day 20 kunak. Day 20 kunak nga pang manaknek lilibet. Ano ito kayo mo sa Jumar? Imay ito rin ito nga fast food, tapdong merienda. Mamanulayang di kita adang ang customer. Sika malit nang imbaga nga pair by pair. Kitam di jay. Malasin mo? Nipapang mo? Kadwa na rin dyan na pintas ng babae. Naragsakda nagsasarita. Kinikitahin mo. Iniggaman ni Papa, tidakulap di dyan ka babae. Mabitlang, ti cellphone ko. Picture kita. Tapos na ka sakit adda na nanahing ebidensya. Jumar, saan ka mga mangkulo? Sana ka mangkulo. Imda ito yung tinabay kong hinururay. Pudno ti amin nga bagbagak ka. Saan na kami nga ipatpatig ni Papa? Awan sila serbi na nga bugtong at nga anak. Gamot ha. Saan nakabad nga pudno nga ipatpatig ni Papa? At peso, kompleto ti pamatig ni Mama kaniyat. Ngem ti pamatig ti may sang ama. Mawawak. Kailiw ko ti pamatig ti may sang ama. Manong nimi, idadakon dito'y balay, impakitak nga dakus kini Mama dagiti ladawan. Dito ti kunayo, Mama. Nga datalayang ti pamilya ni Papa. Dito ti kunayo, Mama, nga nasingpet ni Papa. Anak, daytohin ti ebidensya. Nakalawlawag, Mama. Asin no dayta nga babae? Ni Marisa. Amuyo? Ano ta relasyon da kini Papa? Anak, dumagay ka. Tilawlawag ko hingga. Saan nga ta kayo tinas ka ng mga ilawlawag? Urayik ni Papa. Sumut lagayam nga manipod ni dadan puot ko. Agsalsalut-sudak pa'y kata kayo. Siyak, pudno ka ni. Nga anak yo, anak ka. Pudno ka di nga putot nak ni Papa. Uwain, yung apay awang pulos. Hindi barik na ka pa nang ipatig na kaniyak. Napadpatig ti negosyo na. Napadpatig ti sa bali nga pamilya. Salang natadata ti pamilya ni Papa, Mama. Kansan natan nga padpatig ni Papa. Pabagayam tingkay ng igahan ket may sala nga paset ti pagkasaritaan ni Jumar iti Lawag City. Oo, no. Ilocos Sur. Taga Ilocos Sur ni Jumar. Ngayon kayo ito mga igahan iti pagkabuklan dita kapagkasaritaan madamdama. Alas 12, 30 aging ganat alas 2. Lunes aging ganat ti Sabado dita programa tinga lagip ti napalabas. Iti Action Radio DCJ Silawag. Nga agtultuloy nga Reynaldo Rey Fiesta Sentenciador Award Search for $1 Million Amazing Story 2025. Babayan ka ni Reynaldo Rey Fiesta dita Honolulu, Hawaii. Ket siyempre, dito yung pagkasalitaan ni Jumar ket isuti may ikaupat ngayon tayo pagpilian para ti panakapili ti best letter of the third week iti bulan ti Abril. Nga pangabakan nyo kadagiti ang kakadakkel nga premyo kahit kumanang naipalagip. Kaya kabalawan naman ti panandaragsak na panagbubuya ni Mr. Aurelio Fiesta Jr. dito Hawaii. Aurelio Fiesta Jr. Kaya isi-share na pa dito yung programa tayo. Kaya pag-share, no madama kayo nga agbubuya, ito na ito nga page ni Paring Ray, nga Ray Fiesta Sentenciador Award. Paki-like, paki-share, ken paki-follow. Kaya nung pagrikan met, ito met YouTube channel tingkay pagkangigaan, makabuyaan na ito yung video. Iti Reynaldo Rey Fiesta Sentenciador Award ag-subscribe kayo. Yeah, please.
Kaya dagiti premyo, kahit ko lang nga iwarag hawag, baka dagitay adag buybuyata nga manurat, wano adda success story da. Ti grand winner, umawat iti 50,000 pesos. Tapos tamat na iti first runner-up, 30,000 pesos. Second runner-up, 20,000 pesos. Third runner-up, 10,000 pesos. Ken may isang special award ng umawat iti 5,000 pesos. Inya palat sa pulo nyo. Aya? Okay ba? At dagitay agsurat, i-computer yun, dagiti pagkasalitan nyo sa isend iti email address nga nemiruiz@yahoo.com wano saan kat nemiruiz123@gmail.com. Lukas pagarigan mat ta interesado kayo nga lagip tinapalabas ti pakasalitan nyo hindi kaya nga arabiden kinawan ti manurat nga masapulan nyo nga mag-interview ka kayo. Siya kung ti mag-interview ka kayo, tabay sakbel nga manurat. Hawagan ng lagi the cellphone number 0949-876-7682. 0949-876-7682. Ni manong yun nemi na ito Nemi Ruiz. At aging gat sumarunong nga video tayo. Sapay ko mga tagtultuloy ting kay panaggabuya, panang pangpalo, panang palo, panang share, panang like. Dito yung page tayo.